Shawng nnan Yehowa grau htum ai chyeju hpe shakawn ai, dai ni ndai hkying ten hta e, Shakawn Kungdawn laika 108 kaji 6 kaw rawng ai mungga hpe la rai nna, mungga ga baw hpe hkye la lu ai Yehowa a lata ngu ai ga baw kata hta, ten kadun mi la wenyi n-gun jawm la hku di ga ngu na ga saw mayu hku re ai. Ndai mungga hpe e Dawi a mahkawn ga re ngu hku na chye lu ai. Dawi shi a tsinyam tsindam kata hkrit hpa lam amyu myu kaw nna, shi hpe shalawt la ai gaw kadai rai ta ngu ai hpe e, kashu kasha ni mahkra hte htawm hpang prat a matu mung myit nna, shi sakse hkam da mungga re ngu lam hpe mu lu ai. Rai ngut, ndai shi sakse hkam da gaw e, Dawi hkawhkam shakawn ai ga gaw hpa baw rai lu ta nga yang, myit mang ai lam Karai Kasang hta ngang kang nga ai, ngu ai re. Shi a myit mang yaw shada lam, shi sawn ai lam, shi galaw ai lam, shi a shakut shaja hkrum lam ting hta Karai Kasang hta sha ngang kang nga lu ai, ngu ai dai langai. Lahkawng hpa baw ta, amyu baw law law a lapran kaw e, alak mi rai nna Yehowa Karai Kasang hpe shakawn shagrau na ahkang lu ai, ngu ai, ga si kaba ndai lahkawng hte shi sa hpe mu lu ai re. Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam gaw grai kaba, Karai Kasang a hpung shingkang mung tsaw dik ai, Karai Kasang a sadi sahka mung lamu dep ai, aga ting hta mung laklai nga ai, sumsing lamu hta pyi grau tsaw ai, Karai Kasang a chyoi pra ai lam gaw mau ma re ai, ngu ai, ndai zawn re hku na, mabyin a majaw, Dawi hkawhkam a maga hku na sakse hkam ai lam re. Ndai zawn re hkye hkrang la ai lam gaw, Yehowa a lata gaw mau hpa re, ngu ai hpe chye na lu na matu grai ahkyak ai. Kaning rai nme law, so kaning re ni hpe, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe, kaning san ai wa hpe, Yehowa Karai Kasang gaw tsawra nga a ta, ngu ai hpe chye lu na matu, hkawn hkrang lu na matu, sharin ya mungga re ngu hpe mu lu hku re. Yawshu laika daw ba 2 kaji 9 kaw na 17 lapran hta wa mu lu ai. Ndai gaw Rahab a lam re. Rahab gaw Bua hpe shaprat ai. Bua hte Ruhta gaw Obed hpe shaprat ai. Obed gaw Yese hpe shaprat ai. Yese gaw Dawi hpe shaprat ai. Rai jang gaw, ndai zawn re hkrun lam hte Yehowa Karai Kasang a hkye hkrang la lata amu gaw kaning rai byin a ta? Yeriho mare masha ni a lapran kaw Rahab, shi hte shi a nta masha ni hpe sha Yehowa shalawt la ai, hkye hkrang la ai, ngu ai ndai gaw, langai, Rahab shi nan Karai Kasang a hpung shingkang kaba ai lam hpe atsawm sha shi chye na. Lahkawng gaw, n-gun n rawng ai, hpyen hpaji mung n chye, laknak mung n lu re, mayam bungli kaw na lawt wa Israela amyu masha gaw Yehowa rawt woi galaw dat jang, nawng hkyek hpe hkarang lam hku na lu lai wa ai, Amori hte Sihon hkawhkam, Oga hkawhkam ni hpe shamyit kau lu ai, ngu lam hpe Rahab atsawm chye na. Dai hte maren, nambat masum gaw, Yehowa gaw sumsing lamu, lawu tsang ginding aga mahkra hpe madu ai wa re ngu hpe Rahab chye. Mali gaw, asak gaw Yehowa sha pahkam jaw lu ai re ngu hpe Rahab chye. Dai majaw Yehowa gaw mai kaja ai ngu nna dagam gwi ai Rahab re. Rahab gaw Hkristan man n re i, hpung masha langai man n re, Karai Kasang hpe kam ai wa n re i, nat jaw langai, hpara naw ai wa langai mi she re. Dai zawn, ndai zawn re ai majaw, Rahab a makam masham lam, dai gaw Yeriho mare mahkra hten za ayai mat ai rai tim, Rahab hte shi a nta masha ni hpe Yehowa hkye hkrang la ai, mawai la ai, shalawt la ai, ngu gaw, dai ni shi a kashu rai nga ai, Dawi mung dai hpe madun nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a mauhpa hkye hkrang la lata amu hpe shakawn ai, ngu hpe mu lu hku re. Dai hpe dai ni anhte a prat, anhte ya ndai ahkying ten, nang ngai a maga hku na bai myit yu shaloi, Rahab a makam, Rahab a yin la ai masa hta, dai ni anhte mung hkan nang mai, ndai gaw anhte mai myit ai lam re ai, ngu hpe mu lu hku re. Hpa majaw anhte dai hku myit mai a ta? Yehowa lata amu hpe chye na yin la majaw, Rahab hte nta masha ni hkye hkrang la ai zawn, dai ni anhte mung shinggyim masha myit hte n dang di lu ai amu, anhte gaw mi hta tsun ai, n-gun ma n rawng ai, hpyen hpaji ma n nga ai, laknak ma n grung ai, rai timung, dai ni anhte hpe Yehowa a lata chyu sha anhte hpe hkye hkrang la ngu hpe yin la hkam la ai rai jang, dai ni anhte hkrit sum na lam n nga. Anhte padang chyeju hkrun lam sa atsawm sha lu hkawm na re ai. Dai zawn rai na, Dawi hkawhkam chyeju shakawn ai, o, kawoi hkai a amu hpe myit yu na chyeju shakawn lu ai zawn, dai ni Dawi hkawhkam e shakawn da ai mahkawn ndai mung, anhte a matu rai nga na, anhte a matu dik nga na. Dai majaw, hkye hkrang la ai lata gaw Yehowa chyu sha nga ai, ngu ai lam hpe myit yu n-gun la rai na, anhte galu kaba kung kyang sa wa ga, ngu ga saw let hpung tim ai hku rai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.